Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutulikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, os mong ang liwanag
serbisyong magmumulat sa Bicolano. Magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at alarmismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan. Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano worldwide. It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo, Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi ba ako gwapo?
Hindi man ako gwapo. At least, may talento. Servisyo. Asing rito. Mga tugang Diyos marahay na pagkaaga Bicolandia, marahay na aga probinsya ni Albay, siyudad ni Tabaco, Legazpi, and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo? Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning. Maganda. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, di na po kita sa programa Servisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw nin Lunes, Monday. Pet sa unsi nakita ngunyan kang bulan na Disyembre taon 2023. Sabayan po ninyo sa indong lingkod, ang oras kita 7 to 9. Orerestoryahan naman kita kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nagkakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera man po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kay ning programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, December 11. Birthday. Happy na birthday pa. Siyempre po sa may mga okasyon, dahil nindo paglingawan sa kuyang Permin Tugon ha. Si Redwin Sistina, Sir Mon Calleja, Sir Cassie William, dahil nindo tabi paglingawan sa kuyang Permin Tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wala man po kibang maingat kan kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo, sa may mga aray tiis. Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi ni, sa indo pong forever pong servidor, Asin taga-Riparo. Live na live po kita mga tugang sa BicolNet TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro nila doon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot din maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang mga pinagigibo sa mga oras pangini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto mi sana po. Pero mo sana po kitang happy sa ka-enjoy. Yan, relax lang. Bisyo. Asing rito. Dapat mag-enjoy siya ng kitatabi, Sir Cassie William. Parehas ni Sir Mon, enjoy siya na ang buhay. Yan ang pinaka-importante. Mag-relax-relax lang. Dahil na pagpaparakiridita ang lawas na. Dahil kita magpaparakidit. Baka mag-isay na sana kita dyan. Hayaan natin daw yung problema, ang mamroblema sa atin.
Ay, yan ang pinaka-importante. Ma'am Nilia Mercaida. Hayaan daw natin, Ma'am Nilia, yung problema ang mamoblema sa tuya. Yo. O di pirang aldaw na sa natabi mga tugang Pasko na. 14 days na sa natabi. Pasko na sinta ko. Lamang tabi ang mga preparasyonis man po nindo. Grabe, kasuod ano baga kita, digdi sa first district. First district tabi, mga tugang kang Albay, da kuryente, ay katanatipon sa mga taga first district, duman po sa mga mall sa siyudad ng Legazpi. Nagka-traffic sa Legazpi. May kalang. So mga mall tabi, mga tugang isus ko, para noon kitawo. Sabi ugaring tabi, Ma'am Nilia Mercaida, tios ang mga Pinoy. Puro bagad akulon ang mga parabakal. Grabe so nagbabarakal kibado, sapatos, mga gawatan. So kagaramitong garito sa Christmas party. Siyugon mo yan. Party digdi, party dumaan. Ay, ringat tabi sana ha. Iringat na sana tabi. Sa tuyang reparo mo niya na Lunes, 14 days before Pasko na sinta ko. So, alert level tabi, mga tugang kang bulkang mayon, ibinaba na sa alert level 2. Ali sa 3. Medyo binabaan na. Ali sa 3, ngunyan alert level 2 na sa natabi. Onian magayon na bareta. Presyo na tabi, mga tugang kang bugas. Malangkaw na naman na tabi sa sunod na taon. Ngata, kaso rin kita nakadangog na mababa ang presyo kang bugas. Sir kasi William, iyo talagang importantihon ngunyan bugas. Yo, tiyugon mo, malangkaw pa na tabi ang presyo kang bugas sa masunod na taon. Guyugon mo yan. DSWD, mga tugang nanindugan na padagos man po giray ang pagtauninda kang bulan-bulan pagang allowance, pambakal kibugas duman sa beneficiaryo kan 4 piece, tati pagpapili, ano nga yung gusto nindo? Bugas o pirak? Bikan DSWD, ay day kaya dapat. Bugas ay bugas dapat. Pirak. Ayan nga so na pag-urlayan. Bahala naman niya so mga recipiente kang purpose kung ano ang papakalo ninda ta. Ay, baga so allowance ninda. Rice allowance bagayan kan mga purpose. Hiling mo na iya. Ano nga yung rice allowance na ho? To binakal nga ni agum nga ki 4 kantos. So mga mall kasod ba tabi ha, maski ngunyan last hour na baga kaya kang pag-shopping ngunyan na simana. So ang mga mall tabi ngunyan mapigdadag sa pokin mga parabakal. Ang Philippine National Police tabi mga kabayan, may abiso po duman sa mga mabubulong. May nikibot lang. Ang Philippine National Police po, tabi mga tugang, may abiso po duman sa mga mabubuyong ngunyan pong Pasko. Kaliwat kanan baga su party-party. May abiso ang PNP. Aramon tado kung anong abiso kang PNP. Kung mabuyong ka ngayang ngunyan na Pasko. Anong abiso? Oy, so mga produktong petrolyo, may rollback sa aga. Kunin na supig sa sabitan. Sobra sa 80,000 tabi mga tugang na mga barangay health worker
tinarangkas po kan mga bagong barangay officials. Inay ko po. Siyempre nga yata, bagong administration, puda nga yata man sa kuya nagtarabang kang eleksyon. Kaya nga yatarang galon kaya. Lalo na so bago sa mga kapita. Tanggal nga ka mo dyan. So aramon tatabi ba nga tugan ka? Okay, niki gari batas na no. Dapat dahil mo basta-basta tanggalon ang mga BHW kung dahil nagagi sa tamang proseso. Kasayang kan mga pagpapatraining kay no, mapuna naman sa zero. Yan tabi mga tugangan sa tuyang mga riparong ngunyan na Lunes. Ayan sa tuyang mga pagre-restoryahan. Ngunyan pong Lunes na Lunes. Ano? Uy, igwa po ngunyan kitrabaho ha. Igwa po ka ba ngunyan ki mga flag racing. Long weekend na kamot. Kamumaral ang ngunya. Paglingkuran nyo ang inyong mga taga-sweldo sa Indo. Magtrabaho, tabi ka mo. Bago ng pagpaparapara lato nindo sa kliyente nindo. Iyo nga ni so nagpa-bonus sa Indo. Alat ka, ano man yung bonus na ano yung nanaubo? Sige po, mga tugang 21 minutos. Uy, sa mga parantabay niya to. Ano, paki-like and share po. Paki-share man tabi kan sa tuyang programa. Nganing mahiling man kang iba kay Mario Castelo. Good morning. Yan, sa mga nakaantabay sa tuyang niya, nakatutok na. Happy morning tabi sa Indo. Sige, 22 minutos tabi. Lipas na ang alas 7. Maramot tabunan magiging kamugtakan ka sa tuyang panahon na. Pero pasalamat kita sa satuyang kagurang na ilingan na po nino. Kaya malalawos talaga ang Pasko ta. Barida iki namamataan o kaya pigbabantayan ang pag sa kiraut na panahon. Sige, taramon na mo na yan. Talagon tatabi mo ng mga talagon ta mo ng pag-asa. Sige tabi, pag-asa maray na aga sa Indo, pag-asa. Mainit at malinsangang panahon pa rin pong iiral sa malaking bahagi po ng ating bansa. Sa dulot ngayon sa ating late storms lamang, maliban na lamang dun sa couple ng weather disturbance sa ating asa kalangin weather
ng Caraga Region, Davao Region at lalawigan ng Bukidnon. Para sa mga naglalayag nating kababayan, wala tayong nakataas na gale warning dahil hindi po nakakaapekto sa ngayon ang northeast monsoon or amihan pa. Pero simula po bukas ang hapon, magkakasabol po na magiging maalo na muli dito sa malaking baybayin po ng Northern Luzon at affected na rin po ang silangang baybayin ng Central ng Northeast monsoon ng Thursday and Friday. By tomorrow, fair weather conditions pa rin or madalas na maaraw ang kalangitan. Then pagsapit ang Wednesday and Thursday, maumahin ng ulan. Pagsapit ng Wednesday, then mababa muli ang tsansa na pag-ulan. Sa ating mga kababayan at mamamasyal po dito sa may Baguio sa susunod na Wednesday and Thursday, dahil outdoor activity May problema sa tuyang internet. May problema sa tuyang magiging mainit po susunod pa na 3 araw tanghali kung lalabas mga localized thunderstorms lalo ni 8 ng hapon. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estarehan na nagsasabing sa naman panahon Programa. Sir. Sensei, Mr. Lunes, buisit naman kita brown out. Pati ang signal kang internet, pati ang signal na naapektaran na kang brown out. Makabuisiton magdangog tapos maghiling pangarog kining sige ang putol-putol. Bako ngayon tambi Sir Kasi William. No dan maray kini
Ah, ano doon maray kay ni nagpaparaputol-putol lang signal. Maray kay ni maguli na. Imbis na dakol ki naghihiling, dakol na nagdadangog, nawawara ta. Hindi nga na signal ta. Putol-putol ba? Kasi signal kanan si Simon kanan gusto magpaparahiling na puputol-putol. Si Batching na nuli kang papatiya pag-aro ka na putol-putol tabi, Batching nuli ano? Ano ka lamang kan, ugma ka lamang kikahiling kadadangog kaya. Paputol-putol ang signal, gusto ka man ka? Ano maray kini? Ano maray? Maray kan ngayon, mag-commercial ka muna. Sige, balondra. Mga tugang alas 7:31 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Balonta mo na mag-commercial. Tapos pag okay na, mabalik kita tawad sa tuyang mga pag-respriyana. Commercial tabi mo na kita. Nganing okay na ang sa tuyang signal. Paita na. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso.
Balitang puro-puro at aramis mo, marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Boxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Boxea, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo. Servisyo Asin Reparo. Nata, si Say man nagtaran na gwapa ako. Napahit mo. Mga tugang balik na po kita digdi sa programa 37 minutos. Lipas tabi ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Mga tugang ang programang ini asin ng oras na yan. Atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinan. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali lang po nindo yan mako ano. Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya kung naghahanap katabi Ma'am Liz Manlapas, Campus Abalon, ki dorm, boarding house, o yaon dyan, MBY Dormitory. Safe ka dyan. Yeah. Okay, Madam Maylin, Ohayo gozaimasu. Merry Christmas, tabi. Kay Ma'am Alon na Kapitin, good morning. Dyan sa Kapitin family, dyan sa Malolos. Good morning kay Cha Nina sa kay Ray. Kamusta na tabi ka mo dyan? Mga tugang ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, ang probinsya ni Albay, may forever sa Albay. Kasabay taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ka sa pag-asenso. City Councilor Rener Burse, kang siyudad nin Tabaco, kay Congressman Atty. Joel Bongalon, kang AKB Party List, and kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kang SB Malinaw. Thank you! Ayan po sa tuyang mga katuwang digi sa programa. Okay na yan. Yeah. Balik po kita digdi sa programa. Mapogirariyan sa indong servidor Sinta Gariparo. Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong lunes na lunes kita pet sa 11 na kita kang Disyembre taon 2023. Sundo tabi kita alas 9. Medyo stable lang sa tuyang signal. Dahil na kita nagpuputol-putol tabi Madam Liz Manlapas Campus Abalon,
pag naputol pa tayo, ipadugtong natin kay Toto. Kaya ano pa ngaya ha? Pira na sa ng aldaw, 14 days. Pasko na, sinta ko. Maray kayo ni magkaroon. Maray kayo ni mangaroon. Sige po, mga tugang duro-diretso na kita. Servisyo, simple paro, kaibahan, si Manny Moxea, Mr. Hulbuday sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, 41 minutos na tabi. Lampas po ang alas 7 in morning. Nakunduman ko kaso banggi pala. May concert pa lang dyan sa Albay Astrodome si Lolo David Pomeranz. Ano sa mga kanta kay Ma'am Alona Kapitin? Ano sa mga kanta ni David Pomeranz? Ano sa mga kanta? May nag-agda kaya sa kuya, mahiling aya kita? Diyan palanda sa Albay Astrodome, Kasubanggi. Yan pa sa mga kanta ka. So, ano ito? Born for you. Ano ito? David Pomeranz ito? So, Born for you. Ano nga nito? Hiling mo naman na. Mga love song kayo ang kanta. So, I write the songs that makes the whole world sing. Iya. I write the songs of love, special. Yan ang kanta. I write the songs that makes the whole world sing. Yan mga kanta ni David Pomeranz. Nahiling mo na. Abay, nakasama ko naman ang kaedad. Ay, naka daw ngaya. Ay, Diyos ko, nasa nakita. Iba na talaga pala pag nagkakaedad na. Nata, oy, pag-share pala nga sa tuyang programa ha. Tanganing mahiling manggang ibayaw. Pa-share na sa natabi. mga i-write the song sa imo dyan. Sisik ito nagganda. Sa gari ito so kanta ni David Pomeranz. So, I write the songs that makes the whole world sing. Tapos so ano pa? So kanta ni David Pomeranz. So paminsan-minsan. Ano paminsan? Minsan-minsan sa mo na. O inda ka daw ngayon dyan. O yaon kasud ba mga tugang sa probinsya kang Albay, si David Pomeranz. So nagkanta kang paminsan-minsan. Inda ka daw ngayon. Abay, Dahil mo man pala niya aram sa mga kanta ni David Pomeranz. Kaya, dyan na. Paano ako pag nagluluwas na lyrics, day ko harap. Dumasa na kita sa buro video, okay? Okay. Sa aga, mga tugang, medyo marayda ang barita. Sabi kang Department of Energy. At may aasahan na may aasahan na pagbaba kang mga produktong petrolyo ang mga motorista. Ang King and Queen of Hearts. You're the King and Queen of Hearts. Yan ang kanta. So, I write the songs that makes the whole world sing. Yan ang kanta kayo tao. Sabi ni Sir Edwin, si Pare Manilo ngayon
Baka pala. Ay, nahiling mo na ya. Bari Manilo pala so nagkanta kang So I Write the Song. So paminsan-minsan si Sai. Ay, nahiling mo na yun. Ito nagharalo na logo. Ang problema sa tuya pag day kaya kita, day tamiridbidan mga singir. Bari Manilo. So King and Queen of Hearts, sige ka, so tigtutog gini pag narumduman kita pag ma-GS. Ayaw, bakon tigtutog gini sa mga araw ka na pag mga February na, so Valentine's Day na, sus ko, grabe ang kurupuan kaya. Sir si William, may nagagda sa kuya kasudma, kaya lang niya ako, dahil na ako maiba. Di ba na ako kikakupo-kupo, duma. Di nga man magparahiriling sa ako duman kan mga nagkurupo-kupo tapos nag-holding hands. Mauri lamang ako. Hindi kong keri bagot kahit ako. May nagagda sa kuya, kaya lang mag-partner-partner na sila. Kaya man ako kika-partner, ay ba ako? Bayan na. Bayan na ako may ba? Richard Reynoso da nagkanta kang paminsan-minsan. Baka ngaya taramon mo pa ngaya subawal na gamot. Ang kanta ni David Pomera. Subawal na gamot. Paano David Pomera subawal na gamot? Kundo ka dyan. Pasensya na sa natabi. May nagagdakot sa kuya. Kaya lang sinda tamang partner. Ako, si Redwin. Sige, man daw man halimbawa kung halimbawa nagkanta na baga kan sa mga love song na mga pandiorag na mga kanta ni David Pomeranz di. Sige, kailan kukupuan ko dumaan. Kundo daw ka mo. Pagparapay-baybahan nindo dyan. Maray ka mo, pag nagkakanta, golding hands ka mo, nagkupo ka mo. Ako, taday man ako kupo. Di kaya, makaturog na sana ako. Katurog na sana. Hirap ba niya kayo ni? Balik kita digdi sa Department of Energy. Taigwadaki maray na barita sa aga. Medyo may bawas presyo databi sa mga produktong petrolyo, may rollback na saga. Siguro, sobrang piso kada litro sa diesel, tapos sa gasolina daan kerosene. Sabi kang mga oil industry na sabi digdi ang posibleng sobrang piso ang i-rollback databi sa aga ang kan mga darakulang kumpanyanin para tindaki gasolina digdi sa tuya. Ano nga mga tigapod na big three? Yan palandang big three iyan tabi si Redwin. Yang imbes na kung totoo ini. So big three, Caltex, Shell, saka Petron. Sabi, yan dan big three tigapod na. Gari magkasorosyo man sa nadaya. May nadangog na ko kaya na. Iyan pala ba kung man yung magkakurumpitensya? Pag malugi ngayon susaro, okay. Biyugon mo lang. So, may rollback sa aga. May rollback na tabi sa aga. Kaya, medyo maray na bareta ini dumantabi sa tuyang mga mga motorista. Sige na sa nabagang langkaw. Gari kita na sa nanday naglalangkaw. Sige. 10 minutos tabi bago mag-alas 8. Kang nakaaging aldaw,
ibinaba na tabi kang PBOX. So alert status kang bulkan mayon. Paghali kayo ni sa alert level 3, ngunya nasa alert level 2 na. So moderate level to unrisk ang satuyang sitwasyon ngunyan kang bulkan mayon. So ibinaba na tabi. Pero igwa pa giraray ki posibilidad na umusgat pa manggiraray ang bulkan. Dahil pigahali po kang PBOX na may posibilidad pa rin na magpusgat ang bulkan. So hinali lang duman sa alert level 3, maski nga ni baga alert level 3 na, so mga tugang niyato na mga naka-star dyan sa pamitsan kan bulkan, nagbaralik na baga. Pirang bulan man ito kapag kaya, nag-star dyan sa mga evacuation center. Di habang nasa evacuation center, dahil man magabi na pusgak na nakusog subulkan. Kaya baga pinauruli na, pinabaralik na mga tugang sa saindan mga harong, yan sa pamitsan kang bulkan. Pero nasa alert level 3 pa. Ngunyan, tagari nga medyo sa pag-monitor kang PBOX mga tugang na medyo nagbababa. Nagbababa na sa mga aktibidad kang bulkan mayon. Ibinaba na po ini sa alert level 2. Pero dahil nangangahulugan na, dahil na mapusngak na iringat man po giraray. Iringat man po giraray, tapadagos man po giraray na pigmumonitoran kang PBOX. So, maski nga ni ibinaba na sa alert level, siguro manggiraray tabi ka mo. Nganing kung ingka sumagberiglaan naman, di at least aram nindo kung ano ang gigibuhon nindo dyan. Sige, di alert level 2 na tabi sa ngunyan, ang sa tuyang bulkan, digdi po sa probinsya kang Albayan. Bakuyan sa Kamsur ang bulkan mayon tabi para sa impormasyon kang kagabsat, yaon po sa probinsya kang Albay. Dahil po yan sa Kamsur. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Perang bulan man nag-alboruto sa bulkan, rolawig man nakagulpi man ki mga relief. Nakagulpi man ki relief tabi si Redwin. So sa tuyang mga kababayan. Sabi pa digdihunin na naman. Ini ang problema ta. Got to believe in magic. Tell me how do people find each other. Di David Pomeranz man ang gada di. Got to believe it. Aram-aram mo tabi si Regina ng mga kanta ni David Pomeranz. Matindi ka talaga. Nagiling ka kasubanggi. Niyaon ka sa Albay Astrodome kasubanggi. Aram-aram mo mga kanta ni David Pomeranz. Ibay si Redwin. Tagahanga ni David Pomeranz. Ako kaya, ang idol ko sa ng singer ito. So nagkanta kang bawal na gamot siya ito. So, naramdaman ko lamang ito, nagpasiring ito dyan sa tabako. Nag-guest ito sa sarong concert dyan sa tabako. So, MC, ludoy-ludoy pinakanta ito, talikod sa audience. Akong buta ito. So, nagkanta kang bawal na gamot. Sige nga nito. So, buhay pa. So, nagkanta kang bawal na gamot. Si Willie Garate. Tama, si Willie Garte. Buhay pa si Willie Garte kung yan tabi, Sir Kasi William. Uyug-uyugon mong kararawan ito o dyan sa tabako ka ito. Gari, naramdaman ka ito, pag may bulan kang Oktubre ka ito, gari pa concert permi, kaugmahan, ang title kang concert, sponsor kang sarong mall, ay gada na.
Naligis da isos. Una ako nahulog sa dito nahulog Sir Cassie Williams sa jeep. Ari so nahulog sa jeep na artista man. So nagadan man na nahulog sa jeep. So nag-aarag baga kayan si ito. Nakalingaw siya, nagkakabit siya sa jeep. Kinapot kang konduktor sa ingka nga mababa. Sa inota, minarog ka, nakabutas. Nahulog sa jeep gada. Sisa ito. Sa artista bagang pag nagtataram, nag-aarog kaya. Aputon kan konduktor. Sa nga mababa. Diyan niya, sa inutaan. Naligis man anggad si Willie Garte. Nahiling mo na yan. Ano pala si Willie Garte? Okay, Rocky, kidyo sa di. Narumduman ko kaya ito na. So, kaugmahan ito sa concert. Kinararawan man kan mga ito baga, pagpipakanta ito, tayo man baga nakahilig. Sus ko. Likod sa audience, nagkakanta. Sir Joey Mendoza, good morning tabi sa imo. Si Tisoy. Iba man si Tisoy. Yung ang naligis si Willie Garte. Si Tisoy, na rin na-aksidente man baga ito. So, istorya baga sa jeep na nagkabit pala na ito sa jeep, pano na, kang hinapot da kan konduktor kung saan mababa, bumingot na sa jeep, na nag-aarong mo kito ka, pa nagtatara. Diyan ngayon ako sa inutan. Nahulog lugo. Nagkapot baga di, pag nagkabit ka baga sa jeep, nakakabit kang maray. Hinapot kang konduktor, saan ka nga mababa, at yun lang yan sa inutan, narimati na. Hindi ka daw ngayon. Yung si Tisoy pala nito, si Willie Garte pala so nagkanta kang bawal na gamot. Nakadigyan na sa tabako. Kan mga may pa-concert so dako lang mo dyan kay ito. May mga pigdadarayan dyan na mga artista. So, saro dyan si Willie Garte na dara kay ito. Mga 90s pa siguro ito. Kapag puon-puon ko pa sa nito sa broadcast, narumduman ko na ito. Sabi di mga to gagunin na posible databing lumangkaw pa ang presyo databi kang bagas hanggang tabi sa 2024. Sigun ini sa Federations of Free Farmers, mahal databi ang benta kang mga para o kaya ining mga katugangan niya tong mga magsasaka, ining mga paratanom niya to kiparoy. Kung kaya databi, malangkaw man ang benta kang bugas. Jesus ko, matubo daw ka mo kayo nga, tatapag nag-aarani, minababaon ang presyo kang paroy. Pagkatapos kang pag-ani mo, sa kamalangkaw. Minamahal databi, sabi digdi minamahal man databi so presyo kan mga imported na bigas sali sa ibang nasyon. Dahil databi dakula halangkaw ang demand, pinangangambahan databi saro sa mga tatakutan pa ini pong El Nino. Taang sabi baga, ining El Nino, ining tagtuyot, maapektaran pa sa tuyang nasyon kini ining first quarter kang 2024. Saro pa nga iyan sa magiging dahilan kung nata posibleng lumangkaw pa ang presyo kang bugas. Nadangog man na Sir Cassie William. Kaya ako makonsentrate lang ako duman sa bugas. So sa tuyang nabaro-baro man sa programa,
O di, bugas siya na, sumakayanan ta sa nahaso, mga itatabang man kan sa tuyong mga parantabay. Yo? So, maabot siya na, so, talagang kaipuhan na tabangan, tawan, iyo siya ng tawan ta. Iyo tabi, nasabutan nindo, o tabata linganan nindo, ang presyo ngunyan kang bugas, ang pinakaibaba na 55 pesos. Wala na sa 45. 55 pesos na per kilo ang bugas. So, kung sunod kanal daw, mga 60 ng pinakaibaba. Pero mas mahal pa rin yung sarong bilog. Mas mahal pa rin yung sarong bilog kaysa sarong kilong bagas. Kaya tabi sa mga parainom dyan, isip-isip tabi ka mo, mas mahal pa lang sa bilog kaysa sarong kilong bagas. Imbis na ibakal nindo ki bugas, ibabakal pa nindo ki alak. Mag-isip-isip na tabi ka mo. Taon-taon, sa pagbabalik na kang programa, may pagirumdom, may abiso tabi ang PNP. Dumanda tabi sa mga magkakaburuyong, ngunya na Pasko, o kaliwat kanan baga ngunya ng parte digdi, parte duman. May abiso tabi ang PNP, duman sa mga magkakaburuyong tabi, batsing nuli kamba. Yuguyugon mo, uy, narumduman ko, o taman-tama, nagpagirumdum ka. Ang extra rice sa mga fast food, isus ko tabi, nuli kamba, 30 pesos na. Ang kilong bagas ng presyo. Yuguyugon mo para ma-extra rice ka. Kung 30 pesos na so, inay ko po. 30 pesos, sa halaga na po kikabagang kilong bugas. Isus ko. Kaya tabiling ha. So mga oro-artihon dyan magkaraon na pag may karakanan baga, minaluwag, so dahil na maluksok ang kuting. Dahil na ngayon maluksok ang so sa imong linuwag, o tapos pagkakaon mo, dahil mo manaubos ang pigakan mo. Sayang. Dakol na tawan dahil nagkakaon mo niya. O kaya, so, pwedeng mag-atid-atid lamang kita. Irak man nga, isipon ta na sa naso ibang tugang niya to na dahil man nagkakarao. Kung baga, kumakan, so tama sana, so kaya sana. Kapag dahil nagkaya, pasiring ang duman sa sagmawa. Serbisyo, asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 7, alas 8, 3 na tabi ang sa tuyong Philippine Standard Time. Dahil po kamo mag-arali, mabalik pa po kita. Pag irulayon taon, uning abiso kang PNP, duman sa mga mabubuyong, dangogun mo tabi ni Sir Noli Camba, baka mabuyong ka, at least aramo kung anong gigibuhon mo. And mga tugang ini pong DSWD, na may pagpapili sa DSWD, ano nga yan? Pirak nga yan, bugas na sanang itataw ta, duman sa mga 4-piece. And mga tugang taon papag-urulayan taman ining maabot sa 80,000 plus na mga barangay health worker. Nako, ang pigtarang kasipukan mga bagong mga barangay officials. Guyugon mo yan. Sa pagbabalik niya ang kang programa, Orasyo Imperata muna kita, sarabay po muna kita, Orasyo Imperata muna kita. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob
Ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey. Tulikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maninba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating
puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog, kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Simpating Boxeya sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Boxeya, Mr. Kulbutan sa Bicolnet TV. Hindi ba ako gwapo? Asin Reparo. Okay, mga tugang, balik na po kita digdi sa programa 13 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, ang programang ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Beach Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali lang po nindo yan mako. Along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners diyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po ki-dorms, boarding house, available po, safe na safe po kamo diyan sa MBY Dormitory. Sige. Mga tugang, ang oras na yan, asin ang programa ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw. May forever po sa Albay. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Burse, ang siyudad ng Tabaco. Si Congressman Atty. Jel Bongalon, kang AKB Party List. Kasabay ta dyan si Honorable Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kang SB Malinaw. Sige. Thank you. Balik na po kita mga tugang digdi sa programa. Ako man po girarayan sa indong servidora Sintagariparo. Manimok saya po. Si Mr. Holbotana tabi ini, ganyan na lunes kita pet sa 11 na kita ha. Kang bulan na Disyembre taon 2023, sundo kita alas 9. Ganyan na lunes. Pira na sa na 14 days. Sinta ko. Pahit na naman so para peritaw-pitaw na naman ang sa tuya signal. Kaya doro-diretso na tabi kita. Mga tugang. Pahit na kita. Servisyo Asin Reparo.
kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige mga tugang tala 8:15 na. Pasensya na kamuta. Natatawag naman kayo ng satuyang signal mo niya. Nagpaparapasali naman. Para pasali nga niya. Okay na, balik na kita sa ere. Paki-testing na kung nakabalik na. Tahoning sunod tang pag-restoryahan mga tuga. Okay na. Sir Pedrito Perez, good morning tabi sa inyo niya. Kumusta? Okay na? Okay na. Sabi ni Sir Noli Camba, baad nga mabuyong ako sa Christmas partita. O hindi kay Your Honor Engineer Balbe. Kung matuloy. Sabi mo baga, pag engineer ngayon, matibay mag-drawing. Wala ka mo. Dikdik tabi Sir Pedrito Perez sa abiso kang PNP, kang Philippine National Police. Ngunyan bagang magpapasko, dahil mo maiwasan na, dahil ka talaga makainom, kaliwat kanan ang party digdi, party duman. Bakong so third party ha? Christmas party, bakong third party? Okay, so may mga road crash nang nangyayari. Base sa pag-imbestiga kang Philippine National Police, ang perming imbuelto sa mga road crash, so driver nakainom. So driver nakainom. Ganyan, sisay man yan magusto na maaksidente. Dahil man may gusto na maaksidente ka, bako? Sisay man ang nagmumotor, sisay man ang nagdadrive na gustong maaksidente. Kundi, maiibitaran iyan kung dahil ka nakainom. Nakainom na bagatabi Sir Pedrito Perez, isus ko. Gari na so, dahil nakikagadana, narabason minapadalaga. Nang tadaw tagaring yang minagianon ang lawas ka nakakainom. Gari baga so, naglalayog na kung ay mo kasabuta. Aralanganin ang overtake, tapos apod ka day na mamanage na mareso sa iyang bihikulo, kaya nagkaka-aksidente. O kaya may pagirundom dyan tabi ang Philippine National Police. Ang sabi, kung halimbawa ngayon ma-attend ka mo kisarong party, dapat igwa ka mo ki driver. Siguro doon nindo, ang sarong driver, ang kairiba nindo, o kaya ang driver, dapat dai mag-inom. Mag-irinom na kabos, basta ang saro ay mag-inom, tayo ang madrive. Iyan ang saro sa mga pagirumdum. Pwede nga yan, arog ka. O kung daiman, kung solo ka sana, pag nag-attend ka sa party, dai ka mag-inom. Magpapa ka sana. Pero dai ka maka-ibitar eh. Kasi pipiritong ka din kan mga pag-iriba mo dyan sa party. Hanggang na ngaya, maski saro. Ang problema, kang papasaro-saro mong tagay, nagugulpi ka na, masiramon pala niyang namit kay ni, o pahit ka na. Hasta naluyong ka. Madrive ka. Iyan, magdarada tabi ka mo ki driver, na day nagiinom. Kung grupo man ka mo, ang saro day mag-inom tayo ang madrive. Kung ipatabi Sir Pedrito Perez, sabi kang PNP, kung halimbawa ngayon nakainom na kamo, o dahil nanindo kaya ng gat, pwede na tabi ka mong makikaturog na sana. Kung saan ka mo nakiinom.
Aron kang subarkada ko, may barkada kami si Butla. Estado ni si Butla. Maurag talaga ini. Tapos buyong na, dumana na siya minakaturog sa irinuma. Kung saan siya nakiinom, dumana siya minakaturog. Iyugon mo pigpupukaw na kan mga waiter. Nga, boss. Boss. Shh. Boss. Mata na tabi, tamang sirado na kami. Pigpupukaw ng si Butla. Duman sa natutukawan niya, dumana nga ni na remate. Nabuyong na, dumana sa nahuminungko sa lamesa, buyong na, turog na. Kaya lang ang problema, so, restaurant na nalaugan niya, so, naatindiran niya kang pagparte, masarado na. Dahil nakakauli sa mga waiter, tas, yaon pa si Butla sa lao. Yugod po ya. Yaon duma. Ang ginibot aday na napupukaw, pinabayaan na sana na magkaturog duma. Malaya, nakauli aga na. At least safe na, bako na buyo. Maurog man ano, maurog ma. Maurog kang, pwede yan. Yan, pwede yan. Kung halimbawa nga tabi Sir Pedrito Perez, Sir Noli Campa, naimbitaran nga ako, duman nga ako kipadi, sa kakimading haro. Nabuyong ako. Sabi kan sa kuyang madiho, nga pade, dahil ka na maguli, digdi ka na magkaturo. Safe ka nga digdi. Kasi padi mo nga yaho, tubuyong na. Ano daw nga padi kung digdi ka naman sa nga magkaturog, to si padi mo, buyong na. Nga nga dahil ka na maguli, safe ka man digdi nga sa haro. So, yun. Ay, pagyari. Hiling mo na iya. Pwede na tabi, arap ka ng gibuhon nindo. Sabi kang PNP. Ngani makaibitar kita sa mga makikiparte, makikipag-inuman, makaibitar po ka mo sa aksidente. Tawara man ki may gusto baga kang aksidente, di ba? Pwedeng magkabararian ka. Kung halimbawa, duman ka sa madihon mo, sarong kang madihon mo, nakiinuman, may party duman ka na sana magturok. Ngayon, madi, yung ngayang abiso kang PNP, ano daw ngayon tabi, madi, dyan ako makiinuman sa imo, pero ngayon dyan ako makaturok. Dahil nga di nabubuyo, pigkontrata na sumadiho. Dahil nga ni Sir Pedrito Perez nabubuyo, pigkontrata na sumadiho. Pigkontrata na sumadiho. Nga madi, dyan ako mainom. Tas sabi kang PNP ngaya, ang abiso kang PNP, kung saan niya naginom, nabuyong, pwede nga dyan na makikaturo. Kaya ngayon madi, maabiso na ako sa imo, dyan ako makino. Dyan naman niya ako makaturo. Kaya, no. Nahiling na nindo ya. Kaya databi hatsundan po nindo. So mga mahilig po sa makikiparte, kung saan man pong okasyon, tanda nindo ang abiso kang PNP, kung mainom po ka mo, tayo natabi mag-drive. O kung talagang dahin ng kaya, kasi maski dit sa nabaga na inom mo, medyo mina isugon, mina kusugon ng buot,
nahuna mo, lalo na kung ang pigdadrive mo, single na motor, lang kusog kang buot, sigari magianon ang pagmatik mo sa pagdara kang motor. O pag na-out balance ka, rimati ka, o kaya baka makadanyar ka pa kiiba. O kaya, ang abiso tabi kang PNP, pag nagkainom, dahil na mag-drive. Tahalos kaya sa mga road crash na nangyari, lalo na pag may mga okasyon, pag abot sa pag-imbestigar, nakainom sa driver. Nakainom sa driver, kaya nagkaarog kayo ito. Nawaran minsan dahil mang kiimbultong ngaya third party, minsan may sa dirin pakol na aksidente. Pag imbestigare, nga tataday na control o kaya nag-wild baga sa tinampo. Dahil na control ta, loyong. Dahil niya na-control sa iyang bihikulo, nahulog sa kali, sabi kang aki, tuwad pati. So yan tabi mga nagluluwas na alos duman sa mga road crash na na-involve po sa mga nakainom. Kaya ang abiso, pag nag-inom tabi ka mo, dahil na ka mo mag-drive. O kaya kung may okasyon man ka mo dudumanan, kay po ang tabi ang saro sa indo day mag-inom para iyan mag-drive. O kaya dapat magkuha ka mo kay-driver kung gusto nindo maguli. Pero kung abo nindo maguli, dumana sa nakamo sa harong kang madihon nindo magkatorog. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sigurado nindo ta. Pagkaray kang pagkaturog nindo sa harong ni Madinindo. Siguraduhon nindo. Kuni si Sir Noli Camba, pwede ni makikaturog duman sa harong ni Madinya. Si Sir Noli Camba, no man ka, sultiro. Pwede yun makikaturog. Pwede makikaturog si Sir Noli Camba, duman kay Madinya. Babantayan pa siya ni Madinya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga togang 28 minutos tabi, lipas ang alas 8. Ma-break muna kita ha. Naipit pa kitang commercial. Madali sa nainay, mabalik pa po kita. Huli mo na. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wara na malimba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalminan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moksea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Servisyo Asin Reparo kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutan sa Bicolnet TV. Hindi ba ako guwapo? Servisyo Asin Reparo. Okay, sige tabi mga tugang, balik na kita sa programa 34 minutos. Lipas na tabi ang 8 o'clock in the morning. Philippine Standard Time, oras pong yan. Atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sina. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali lang po nindo yan makuha along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners. Ano? Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidor, boarding house, available po, MBY Dormitory. Ano? Sige, oras yan. Hatod man sa tuya ni Vice Governor Atig Landaong Bungaw.
ang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Sabay taman dyan si City Councilor Rener Burse, Ciudad din Tabaco. Congressman Atty. Jan Bongalon, kangay KB Party List. Siyempre mga tugang kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kang SB Malinaw. Thank you. Mga tugang yan po ang sa tuyang mga katuwang digdi. Thank you. Balik po mga tugangan sa indong servidor asin taga-Riparo. Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyan po, Lunes kita, pet sa 11 kang Disyembre, taon 2023. Sundo tabi kita alas 9, ano? Ngunyan na Lunes tabi. Paki-share man po. Pasensya na ha, medyo magabat ko niyan ang sa tuyang pagkini, signal. Nagtatagal. Wara-wara kita. Ha? Bale, kalamang mag-ayos na. Feliz Navidad! Mga tugang 14 Dias na sa Pasko na. Yo. Kaya sa mga maharabol pa po dyan, magbalon da tabi ka mo ki kadakol na pasensya. Minsan tabi mga tugang nagkakatrapik-trapik, pagpila nindo pagbayad kan sa indong mga binarakalan. Yeah. Kaya ang kaipuhan ngunyan, magbalon tabi kamo ki halawig na pasensya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Suod mga tugang, grabe. Na timing baga na tayong power dyan sa first district, kasabay Suligaw, o di natipon yata sa mga tao dyan sa second district, nagka-traffic-traffic, tapos sa mga mall, para paano i-shopper, pagbabayad mo sa counter, sa cashier, ayan, problema. Alabao ng pila. Sabayan pag ang traffic, digdi. Dumaan. Kang sa mga disiplinado tang driver, isus ko. Kung dahil ka talaga magbalon ki pasensya, makakadagpo ka, makakaayot ka kitawo. Okay, sige. Digdi kita mga tugang sa sabi kang DSWD, igwa po ki apelasyon ang National Food Authority o kaya NFA na ang sabi kang NFA apelasyon sa DSWD na ano daw ngaya kung bugas na sana ang itaota duman sa mga benepisyaryo baga kang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Winning for Peace. Sabi kang NFA, apelasyon kang NFA sa DSWD, na ano daw nga tabi DSWD kung bugas na sana ang itataota sa mga benepisyaryo kang for peace, dati baga 600 pesos ang apod kini. So rice allowance. Rice allowance kang mga for peace na nagkakahalaga ng 600 pesos kada bulan. Sabi kan DSWD na dahil nga niya pwede. Dahil nga niya pwede ang paliwanag kan DSWD na dahil nga niya pwede dahil nga pwede basta-basta sa nang palitan. Supig tatao na nainot kan sa tuyang ahensya, tayo yan nga na pagkaurulayan, iyo nga yan na approve duman sa National Advisory Council. Dahil mo nga pwedeng palitan so 600 pesos na bugas na sana, although nga
Yang rice, ayan yung rice kaya cash allowance na yan for rice. Ibig sabihin, yung alokasyon na yan, iyan na pirak na yan, pambakal ki bugas kang sa tuyang mga purpose beneficiaries. Iyan na 600 na ya. Sabi, may apod kene, may apelasyon sa NFA na ano daw ngaya, na imbis ngaya 600 pesos ngaya ang ipagtatao ta duman sa recipient kan mga purpose, bugas na sana. Bako na pira. Iyan sa apelasyon kan NFA. Pero sabi kan DSWD, dahil ngaya pwede. Tahunin ngaya ang aprobado. Ini nga na pag-urulayan na 600 pesos ang itatao duman sa mga recipiente kang purpose. Iyan supang price allowance ninda pambakal kibugas. Kaya bahala sinda kung ano ang bakalo ninda, basta iyan kaya pigtatawan kang sa tuyang gobyerno para igwasinda kimabakal na bugas kada bulan. Dahil taman niya pwede basta-basta sa nangayaong palitan so pagkene baguhon so proseso. Tayan niyang na-approve sa National Advisory Council, sabi kang DSWD. Kung mamamalisyahan tama ng gadpaga, so mga purpose beneficiary, dahil man pigbakal kibugas, so nakukuha. Ano nga yan, pigbakal? Ito baga nga yan, binakal nga na agong ki 4 kanto. Magayunon baga ko tasubi ito na pag nakaresibi kan 600 pesos kada bulan para sa rice allowance, dapat bugas ang ibakal. Bako 4 kantos. Ang problema sa iba, dahil pa nga ni natatapos sa bulan, ipinangutang na sa purpose. Iyo ang tigtutuga sa mga utang sa purpose. May mga parapahots man na pighahalat ninda pag ma-payout sa purpose. Biyo pigbabantayan dyan sa pagkubra sa land bank. Kasi ang mga parautang baga, pahit Sir Pedrito Perez, pag nakautang na yan, lingaw na ang pagbabayad. Kaya mga madunungon man sa mga nagpaurutang, kari tituga-tugaan sa nangaya. Dahil pa ngaya nag-release nga sa purpose may, ngaya sa araw ngaya kaini. Kaya ang pag-release, pag natunugan kan so nagpapautang, bibantayan na duman sa land bank. Ang pagpindot kang ATM, ang pagluwa sa saludo na kan so nagpautang. Ano pa ma? Pero so iba talaga, pag nakakubra na sa purpose, lingaw na sa utang ninda. Ay lingaw po ninda nagkukubra dyan kang purpose. Tamay mga kairiban na po yan, na mga parasingil. Tapirang bulan ka na ngayang nagpaparatuga sa kuya, tigpaparatuga mo so pagkubra mo sa purpose, pagkubra mo, dahil mo man ako pigbayadan. Di ba? O kaya, may suwestiyon ko ta, may apelasyon ko ta so NFA sa DSWD na bako na nga pirak ng itao ta. Bagas na sana nga ano nga pera nga o bugas. Pero sabi mga tugang kan DSWD nga pwede yan. Dahil nga pwede yan. Dahil nga basta-basta baguhon palitan ang reglamento. Iyan nga yan, na-approve nga yan na 600 pesos per month para sa rice allowance kan sa tuyang mga beneficiaryo sa purpose, yung nga ang sa tuyang itatao. Bahala na nga sinda. Bahala na nga sinda kung anong bugas ang babakalo ninda. Pwede nga so bugas na barato. May mga purpose beneficiary man na abok ninda kan so bagas-bagang NFA. Nahiling mo na nga yaya. Dahil na nga nga kami pang ulam. O siba, itataw nindo sa muyang bukas, sumay paro.
Ibabagan mga purpose na mga medyo masilan din. Ibuyogon mo, ay, diyan, bagas mo kung bakalon, sumasiram. Tabagas pa sa naulam na. Diba? May mga arog bang kaya? Baka kung halimbawa ngaya kung nangyari ni na so NFA na ang NFA na o kaya bagas nang itataw sa mga purpose beneficiary, tapos so itataw kang NFA, so may parong, ay magkaka-remove lamang ang mga purpose na Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Bako ngayon, pag tinawan man may parong-parong na NFA, magkariribok yan. Maray na niya suporta. Bahala man niya sinda kung ibakal ninda kibagas. Bahala sinda. Kung dahil man ninda ibakal kibagas, problema na ngayon ninda ya. Kaya man nga. Pero, ini sa proseso. Dahil pwedeng baguhon basta-basta ang na-approve, pirak ang itatao. Pirak duman sa mga purpose beneficiary para po sa rice allowance ninda kada bulan. Di tuloy ang ligaya kan mga purpose beneficiary. Pirak manggirarayang itatao sa indaw. Imbis na bugas. Pero itong pirak na ito, pambakal talaga kay bugas. Bahala sinda kung anong bakalunin ng bugas. So di, ano pa man, pwede tayo naman ngayang ibakal kay 4 kanto. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang 47 minutos na. Lipas po ang alas 8. Giman po rin sa programa Serbisyo Asin Reparo. Gari mabibitin kita kining kahit na niya, no? Asaga na ining manungod sa mga health worker. So digdi na lang po kita sa mga abiso. Ini pong apod kini so mga mapasiring po sa mall. So mamamakal po ki mga gagamiton sa Christmas party, sa mga eskwelahan kasi ngunya na simana naman sa ng klase. Baka ngunya naman sa ng week ang klase. So halos mga Christmas party na yan. So mga aki. Sumabarakal ki mga pangregalo, mga bado. Di pasiguro tabi ka mo ki dagdag pasensya. Magdala po ka mo ki halawigo na pasensya. Sa Legazpi kasuod ma grabe so traffic. So darakulang mulja. O lalo na so mabintahon na mall. Nabararato sana ang barakalon. Sus ko. Grabe so tao. Ang dakulo na tao duman sa bakalan kan mga bado. Bado, sapatos, pati sa mga kawatan. Kadakol, ngunyan, ang problema mo tapag pipila mo duman sa pagbabayad. Abuton ka kisyam-syam. Abuton ka kisyam-syam. Pagbayad mo kang binakal mo, pagluwas mo naman sa mall, ang ma-encounter mo naman traffic. Isus ko. Palibasa kasuod ma, 12 oras baga sobrang out yan sa Tabaco substation, dyan sa Malinaw substation, tapos sa Ligaw. O kaya nagkateripon gari so tao sa Legazpi. Siyempre, so may mga brown out, maduro lang dyan tamaling ahuton, o lalo na ngunyan, mainit pa ang panahon ta.
Magayon ang panahon tangon yan, ang abiso baga kang pag-asa, magdarada kita kay mga inumon, perming, anong inumon? Tubig! Perming mag-inom ki tubig. Yo, bako mag-inom ki alak, ano man na, tubig! Dakol sa nang inom na tubig, ta mainit. Mainit tabi ang panahon, no, ingat-ingat kita. Tapos, iwasan ta po itong pagyaong kita dyan sa tinampo, high blood kita, rimate. Dakol kita dyan magkakaiwal, lalo na sa mga driver, susko, kasudma, dahil mabubuisit ka ng gata, so ibang driver talaga, mahiling ka talaga digi sa Pilipinas kung mahal na, halos, indasan na, mabilang sana siguro sa mga tultul na mga driver na nagsusunod talaga sa batas trapiko. So iba talaga, singit digdi, singit duman. At nang nagkakaproblema na duman sa inutan, sisingitan pa. O bako nagsarabatan na. Pag sarabatan, dahil na naghiro-lugod. Dahil na lugod naghiro. So mga bihikulo, tanabarana. O bata kulang man sa mga membros kang PNP. Ilig mo nang nagkaka-traffic na duman, dahil kay mga membros kang PNP. Arain do so PNP kasud maging so mga ano yan, so mga public safety, mga public safety officer, di talaga kaya nun kasi grabe so tawo, grabe pa so mga bihikulo, o nagkatiripon sa syudad ng Legazpi kasud kaya so mga maharabol patabi sa pang Christmas po nindo. Maray, so may mga panghabol, may pang-shopping. Pero kami dahil pang-shopping, pasensya kami. Sa harong sana kami. Maray, dyan ka sa nalugod sa harong mo nga, ninday kang problema. Sa magpaparabarag-barag ka dyan, makatikbong ka pa dyan sarong negong suwa o kaya kamatis, o ano ang abunar mo kang kung makatingkog ka dyan. Maray, pangayad dyan ka sa nasarong nindo, di, diyan ka sa araw nindo, dahil ka pang problema. Okay, sa magpapararabas-rabas ka dyan, dahil ka mang kimo, dahil ka mang kipirak, pundo na dyan. Serbisyo, asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo, asin reparo. Pasko na, sinta ko, hanap kita. Bakit magtatampon? Nilisan ako kung mawawala ka sa piling ko, sinta. Paano ang Pasko inilila mo? Sayang ang sinta, ang sinumaan at pagtitinginan tunay na kalimutan ka na ang ating suyuan at galang. Mga tog, ang igwa na lang po kita 5 minutos bago tabi mag-alas 9. So, digdita naman po na para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyang pong Lunes.
December 11, 2023. Sa pangaran po yan kang mga taga-suporta niya ato digdi sa programa, ang MBY Dormitory, Vice Governor Ate Glenda Ong Pungao, City Councilor Riner Burse, Congressman Attorney Jel, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Sa mga parantabay niya to, paki-like and share na lang kan sa tuyang programa. Salamat tonon ha sa mga parantabay niya to. Sa pangaran po ni Maestro nila to na sa muya pong station manager. Mga tugang paaram na po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksaya, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indong servidor asin taga Riparo. Sa aga naman kita magiribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Servisyo asin Riparo. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita ha. Bye-bye. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moksaya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Sa dilim ng kahapon, osmong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan,
Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmigan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog, kang Bicolano, Word